Helo, fy enw I ydy Grug, ond mae fy ffrindiau yn fy ngalw i'n Grugls. Rwy'n fyfyriwr ym Mhrifysgol Bangor yng nghornel top 8 o Ogledd Cymru. Rwyf ar fy nhryddedd flwyddyn yn astudio cwrs busnes a marchnata. Dyma ddiwrnod arferol yn fy mywyd prifysgol. Rwy'n hoffi gwneud fy ngwaith prifysgol yn gynnar mwyn ymlacio yn ystod y prynhawn. A flawr i'r undeb myfyriwr Bangor ym Mhontio a mwynhau'r golygfeydd hyfryd wrth weithio. Ar ôl cwblhau fy ngwaith, gyda'r tywydd yn braf, byddaf yn gwneud y mwyaf o'r cyfle ac yn mynd lawr i'r pier. Mae'n gofyn am gyfraniad o 50 ceiniog. Mae'r pier yn 127 mlwydd oed, a llynedd enillodd Pier Cenedlaethol y flwyddyn. Caffi'r pier gyda'r sgons ceirio sgorau, gyda jam a hufen I fynd efo fo, hyfryd. Mae'r jwg llaeth bech yn ddryslyd os chi'n hoffi te fel fi. Mae'r golygfeydd yn adidog, o'r afon Menai I fynyddoedd Eryri. Mae siop y pier gyda llwyth o anrhegion crefft ffantastig, a wnaed gan gynhyrchwyr lleol o ardal Bangor. A fi mewn i'r dre I caffi hafan, lle rwy'n gwirfoddoli gyda'r henoed, drwy brosiectau gwych undeb gwirfoddoli Bangor, a chael llawer o hwyl yn eu cwmni. Weithiau, rwy'n mynd lawr I caffi Blue Sky yn y dre am ginio hwyr. Mae'r fwydlen yn llawn o eitemau blasus gyda amrywiaeth o ddewis. Heddiw cefais ddiod oer, ginger beer a chili loaded fries. Top tip, upgrade eich chips i'r high salt and pepper. Mae'n le I ymlacio I ddal fyny gyda unrhyw waith coleg ac e-byst sydd angen I wneud. Yna nôl adref am brec bech a glanhau o gwmpas y tŷ cyn cael swper. Yn y nosweithiau, a flawr I fy hoff dafarn, Tafarn y Glob, I gwrdd â ffrindiau a chael catch-up dros beint. Rwyf hefyd yn gweithio yma ac wedi gwneud llu o ffrindiau newydd. Come on, disgusting, mae'n
Gan fod yn ceg neu breakfast box. Yes, yeah. It's got to flavour tasty. Diolch am dreulio'r diwrnod gyda mi. Gobeithio bod eich diwrnod chi cystal ag un fi.